Jadi di sinoe menjelaskan tentang geutanyoe taikot imum. Meunyoe seandai jih geutanyoe taikot imum ngon ureuëng nyang tasangka lé geutanyoe ureuëng nyan ahli bagi imum, tapi keunyataan jih ka kon lagée nyan, maka wajéb bagi geutanyoe makmum untuk taulang seumbahyang. Toh cuntoh, lagée geupeugah di sinoe, geutanyoe tasangka ureuëng nyang geutanyoe ikot nyan qari. Makna qari di sinoe kon ureuëng nyang beuet lagak su, kon ureuëng nyang baca Al-Qur'an deungon irama. Tapi maksud qari di sinoe ureuëng nyang paih geubaca Fatihah. Geubaca Fatihah hana salah. Walaupun saboh huruf hana salah. Nyan geukheun qari. Adapun lawan daripada qari nyan geuboh nan deungon ummi. Makna ummi di sinoe, ureuëng nyang hana paih geubaca Fatihah, walaupun hana paih geubaca Fatihah nyan saboh huruf, teutab geuboh nan ureuëng nyan ummi. Sehingga na seubahagian kitab meutuléh, apabila na sidroe ureuëng mulai dari surah Al-Baqarah, yaitu Alif Lam Mim, sampai surah An-Nas, akhir daripada Al-Quran, paih bandum geubaca. Hana meusaboh kalimat nyang han jeuet geubaca, bandum jeuet. Tapi dalam surat Al-Fatihah na saboh kalimat, bahkan saboh huruf nyang hana paih geubaca, maka keu ureuëng nyan ka geulakab deungon ummi. Sedangkan dalam kitab geupeugah, han jeuet ikot ureuëng nyang qari, ureuëng nyang paih geubaca Fatihah, deungon ureuëng nyang ummi, ureuëng nyang hana baca Fatihah, ureuëng nyang hana paih geubaca Fatihah. Adapun meunyoe bak matan nyoe, nyoe bak surah geutanyoe salah sangka. Tasangka lé geutanyoe imum nyang geutanyoe ikot nyan ureuëng nyang qari, paih geubaca Fatihah. Tapi keunyataan jih ka kon lagée nyan, imum nyang geutanyoe ikot nyan adalah ummi, ureuëng nyang hana paih geubaca Fatihah. Nyan bagi geutanyoe makmum pakiban? Bagi geutanyoe makmum wajéb ulang seumbahyang. Keumudian cuntoh nyang laén lom, geutanyoe tasangka imum nyang geutanyoe ikot nyan kon makmum, tapi keunyataan jih ureuëng nyang geutanyoe ikot nyan makmum. Salah sangka. Sedangkan dalam bab berjamaah hana boleh lé geutanyoe taikot makmum. Nyan bagi geutanyoe nyang ikot makmum deungon sabab salah sangka, nyan wajéb ulang seumbahyang. Keumudian cuntoh nyang keulhée geupeugah sinoe, meunyoe geutanyoe tasangka ureuëng nyang geutanyoe ikot nyan adalah ureuëng agam, tapi nyata-nyata jih ureuëng nyang geutanyoe ikot nyan ka ureuëng inong, salah sangka. Nyan lagée nyan surah, wajéb cit bagi geutanyoe untuk taulang seumbahyang. Karena dalam bab berjamaah, hana boleh ureuëng agam diikot ureuëng inong. Cuntoh nyang keupeuet, meunyoe geutanyoe tasangka ureuëng nyang geutanyoe ikot nyan adalah ureuëng nyang beurakal, tapi nyata jih ka majnun, ureuëng pungo. Nyan juga wajéb ulang seumbahyang. Teuma pakon bak peuet boh cuntoh nyan wajéb ulang seumbahyang? Karena nyan geukira taksir daripada geutanyoe makmum. Deungon sabab lé geutanyoe hana tapareksa bak keuadaan imum. Peu kheueh imum nyan ahli bagi imum atawa hana? Nyan geuanggab keusalahan geutanyoe makmum. Sehingga di dalam geupeugah, geutanyoe sigohlom taikot imum nyan wajéb peuriksa ilée. Peu kheueh imum nyan ahli bagi imum atawa hana? Wajéb peuriksa. Teuma meunyoe peundapat nyang asah, hana wajéb. Keumudian, meunyoe geutanyoe taikot ngon imum, nyang tadon di geutanyoe imum nyan suci daripada hadas, baik hadas ubeuet atawa hadas nyang rayeuk. Dan tadon di geutanyoe imum nyan suci daripada najis nyang khafi, najis nyang tersembunyi. Tapi nyata jih seubaliknya. Imum nyang geutanyoe ikot nyan adalah meuhadas, baik hadas ubeuet atawa meuhadas rayeuk. Berarti imum nyan hana geumanoe junub. Tapi geutanyoe taikot karena geutanyoe salah sangka, tapike imum nyan suci daripada hadas. Maka bagi geutanyoe meunyoe lagée nyan surah pakiban, nyan bagi geutanyoe hana wajéb ulang. Meunan cit meunyoe bak imum teudapat najis nyang khafi, najis nyang tersembunyi, hana deuh takalon. Nyan bagi geutanyoe makmum tasangka imum nyan suci daripada najis. Rupa jih imum meunajis. Nyan meunyoe lagée nyan salah sangka geutanyoe hana wajéb ulang seumbahyang cit. Kareuna nyan geukira kon taksir geutanyoe makmum. Kareuna hana tanda-tanda imum nyan meuhadas dan hana tanda-tanda imum nyan meunajih. Nyang teupeue imum nyan meuhadas engkeu gobnyan sidroe. Seudangkan geutanyoe makmum hana tateupeue. Walau fi jumu'atin geupeugah. Lau meunyoe takalon dalam ilmu fiqah nyan adakala untuk ta'mim hukum atau untuk rad pendapat. Jadi meunyoe takalon di sinoe nyoe untuk ta'mim hukum. Jadi meunyoe geutanyoe taseumayang Jumat, sedangkan imum geutanyoe tasangka suci daripada hadas, tapi keunyataan jih imum nyan meuhadas. Nyan meunyoe bak turah ureuëng nyang seumayang Jumat paih 40 droe, nyan wajéb bagi geutanyoe makmum ulang seumbahyang. Kareuna salah saboh syarat Jumat, yaitu beuna ahli Jumat 40 droe. Jadi meunyoe ka bacut imum tinggai 39 droe han sah Jumat. Maka bandum ahli Jumat ulang seumbahyang deungon sabab imum meuhadas. Meunyoe surah nyang keudua, ureuëng nyang seumbahyang Jumat leubeh di ateueh 40 droe, 50 droe, 60 droe. Seudangkan imum meuhadas, tasangka lé geutanyoe imum nyan suci daripada hadas. Nyan bagi geutanyoe hana wajéb ulang seumbahyang. Dan di saat lagée nyan geutanyoe meuteumé cit pahala beurjamaah. Di saat geutanyoe hana wajéb ulang seumbahyang, geutanyoe meuteumé pahala beurjamaah. Lagée nyang ka geujanjikan di Nabi, "Salatul jamaah afdalu min salatil fazi bi 27 darajah." Seumayang beurjamaah nyoe leubeh afdal daripada taseumayang sidroe deungon 20 boh deurajat, 27 boh seumayang. Adapun meunyoe bak imum nyan na najih nyang zahir, najih nyang deuh takalon, tasangka lé geutanyoe imum nyan suci daripada najih, padahai bak imum nyan na najih nyang zahir. Nyan bagi geutanyoe makmum nyang salah sangka wajéb ulang seumbahyang, kareuna nyan geukira taksir daripada geutanyoe makmum. Adapun meunyoe makmum nyang buta nyan hana wajéb ulang seumbahyang, kareuna nyan bak makmum nyang buta hana geukira taksir. Sehingga geupeugah, apabila bak pakaian imum na najih nyang zahir, nyan wajéb teuhadab imum untuk geupeugah bak makmum nyang bahwa bak pakaian gobnyan meunajih. Pakon? Kareuna supaya lé makmum nyoe diulang teuma seumbahyang. Beurati lé imum nyoe meunyoe hana geupeugah, meudesya. Kareuna makna wajéb dalam ilmu fiqah yaitu ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geujok pahala apabila na tapeubuet dan akan geusiksa apabila tatinggalkan. Kemudian takrif daripada najih nyang zahir yaitu najih nyang nampak bak pakaian. Walaupun antara makmum ngon imum na nyang meunyelangi, lagée contoh bintéh ataupun tirai, otomatis geutanyoe makmum hana deuh takalon najih nyang teudapat bak imum. Nyan bagi geutanyoe juga wajéb ulang seumbahyang, kareuna nyan geuanggab najih nyang zahir. Meunan cit lagée tateumayang dalam seupôt, tateumayang geutanyoe makmum jiôh daripada imum, geutanyoe teumayang berbimbang deungon seumbahyang hana rôh tapeurhatikan imum, padahai bak pakaian imum na najih nyang zahir, nyan bagi geutanyoe makmum wajéb ulang seumbahyang. Peundapat nyang kuat bak geudabit najih nyang zahir nyoe yaitu, meunyoe seandai jih lé makmum nyoe na geuseumike, na geupeurhatikan, maka sunggoh najih nyang zahir nyan akan deuh geukalon. Adapun najih nyang khafi nyan seubaliknya. Arti jih, walaupun makmum nyoe jeuli that dalam geupeurhatikan imum, nyan najih nyang khafi nyan teutab hana deuh geukalon. Peundapat nyang geutashih oleh Imam Nawawi di dalam kitab Tahqiq, hana wajéb ulang seumbahyang hal kada mutlak. Arti jih, meunyoe bak imum nyan teudapat najih nyang zahir ataupun najis nyang khafi, tasangka lé geutanyoe imum nyan suci daripada najis. Maka meunyoe peundapat nyang geutashih oleh Imam Nawawi, hana wajéb ulang seumbahyang hal kada mutlak.